Sa roang 56 anyos sa si Tatay Honesto kan Barangay Lakag, Daraga Albay, sa 500 na paraoma na natawan ng pinansyal na asistensya, kang Department of Social Welfare and Development o DSWD, asin kan Ako Bicol Party List. Para kay Tatay Honesto, bintahin nanggad na igwang siring na asistensya, urug pang sadit man sa nadaang sa indang nakuko ang dilhensya sa pag-uma. Makatabang man sa mo na pamilya, pag buhay-buhay, makabakal mong marang panuma na mareray. Kami dito, puro man lang gulay. Sa Ako Bicol Party List na nakatabang pa, kasurong pa. Ang espuersos kang partido, labi man na pigpapasalamat ni Daraga Mayor Awin Baldo. Ang day kayang untok daan na pagtabang kang partido, nagiging dalan nga ni maitao niya dawa puro papano, an magian na buhay sa sayang konstituentes. LGU Ganaga, kinasakit mag-ipiyak sa mga farmers, nakuliw mo iya ding tabang na pwede mo sa sanda. Lalo na sa ibang naapektaran ng paghirap doon ngayon. Sana po, hindi lang po yan tabang na ipabot mo sa amon sa Daraga. Kasi po, ipuan na mo ning dakil na tabang. So, sana po di ka magsawang magtabang diri sa muya sa Daraga. Biyernes, Hunyo 30, kan ginibo ang payout sa Daraga Community College sa Barangay Salvacion, Daraga Albay. Ini ang pinanginotan mismo ni Ako Bicol Party List Representative Elizaldico. Sigun sa kongresista, parte ang payout sa tabang sa kabuhayan project kan sa indang partido, na ubetong maiangat pa ang buhay kang kapwa mga Bicolano, siring kang mga nasa sektor kang agrikultura. Dugang pa niya, bako sa nasagkod sa pananaw ning pinansyal na asistensya ang sa indang pinagigibong espuersos. Katunayan, yaon man daang sa indang partido, nga ni isyerto na magkaigwaning bastanteng pondo ang sektor kang agrikultura, na magiging dalan para ma-realisar ang pagkakaigwaning modernong pag-uma sa reyon, arugang solar-powered irrigation, asin fertigation. Ikikita kamo, more or less 10,000 a month. Ang satuyang objective is maging 30,000. Mag times 3 ang dilensya kang bawat farmer. Ang iyo po ang magiging legacy na maitabang sa tuyang mga kababayan. And bako lang sa tuyang mga kapwa Bicolano, kundi sa bilog kang Pilipinas, iyo po yan ang samuyang target. Daimang pinalampas ninda Ako Bicol Party List Executive Director Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. asin dating kongresista Christopher Kitoko na personal na mailing asin makamusta ang mga benepisyaryo. Enjoy nindo ang benepisyo kang gobyerno. Sana naman ini makatabang asin mailaag duman sa katuyuhan kan sa indong pag-uuma asin eventually makinabang ang pamilya. Dahil po kamo mag-adit, padagos po na matabang ang Ako Bicol sa Indo. Bako lang po ini ang plano kang Ako Bicol. Lalong-lalo na po sa mga tinamaan sa eruption na lugar. Dahil po kamagandal dahil matabang po kami. Mientras tanto, pinasalamatan man kang partido ang DSWD na pirmi manindang nakakatuwang sa pagpapaabot ng tabang sa mga Bicolano. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.